Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Efesionan 2, versíkulo 11 te ku 21, parti 6. Kristu ta e piedra prinsipal. E ta tene tur tur kos aki na mundu huntu. E ta tene e dos murayanan, hendenan ku ta dividí e ta tene huntu. Pasobra nos mester wak Kristu, e kabes. E piedra prinsipal ta importante pa stabilidat. Ke men si bo ke stabilidat, bo sa kaba ki bo tin ku hasi. Bai serka Kristu. Papia e kosnan ku Kristu. Bis'é ku bo ke e stabilidat aki den bo bida, i lo e hasié. E piedra prinsipal ta traha di semènt, pero ora Hesus a bira e piedra aki, e ta algu selestial. E no ta di semènt físiko mas, di material, pero e ta espiritual, di spiritu. Tur santu den un mará nan tur huntu den Kristu. Anto e ora ei nos ta komprondé ku santidat ta algu spiritual. I ku esaki por konstruí diferente senario nobo. Kiko e ta konstruí? Algun senario ta, por ehèmpel, unu, unidat. Dos, un iglesia perfekto. Tres, kresementu den santidat. Kuater, kaminda tur tur hende por biba Dios su gloria i den kua Dios por biba den gloria i establesé su mes pa semper. E kos aki ta tremendamente bunita, tur revelashon hopi bunita e ta. Dios ta krea, Dios ta regalá i strukturá. E ta hasi e unidat bunita pa su propósito, pa su gloria, pa su honor. Iglesia ta un lugá di biba. E no ta un edifisio bashí. Un lugá kaminda Dios ta biba. E no ta un museo. Hende ta yena iglesia. Anto ta p'esei e ta importante pa forma hende den e imágen i simehansa di Dios, pa nos tin tipo di hendenan ku di bèrdat ta pará riba e fundeshi di Kristu i ku otronan por mira Kristu den nan. Pasobra si tin hende ku ta funda, ku ta forma, ku ta uni, pero nan mes no a wòrdu formá i nan mes no tin e karakterístikanan di Dios, e kos aki ta un desepshon masha grandi mes. E ta un konflikto hopi fafelu i e ta un desesperashon masha grandi mes pa bo mira e tipo di hendenan aki hasi kosnan robes pa drechi. E ta hasi doló. Anto ta p'esei e ta importante pa hende promé ku nan sirbi, promé ku nan duna, nan traha riba nan mes promé. Anto laga Kristu di bèrdat pone su stèmpel, su marka den kurason di kada kreyente, pa Kristu por transformá nan i e ora ei, ora nan ta yená ku Kristu i nan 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 amor ta basha over, nan amor pa Cristo ta basha over e hori nan por duna otronan. Pasobra e hori bo por alimentá. Bo por alimentá ora bo mes no tin, pasobra bo mes mester di kuminda. Iglesia ta un tèmpel, un tèmpel santu, apartá pa Dios. Anto ta p'esei nos kurpa tambe mester ta tèmpelnan, pasobra tur hende ku ta forma e iglesia aki i ku ta yena e iglesia aki mester ta un modelo di bida pa otronan. Den iglesia nos ta sirbi. I kon nos ta sirbi? Komo saserdotenan, pastornan ku ta ofresé sakrifisio den spiritu. Ku kiko? Ku nos lep i nos kurason ku alabansa. Hebreonan 13, versíkulo 15. Tata ta skohe kiko hasi. Kristu ta hasié realidat i Spiritu Santu ta aktiv'é. Tata ta revelá su mes den iglesia, den e kareda, den e union di humanidat i rasa i den naturalesa. E ta kibra, despues e ta konstruí. Algu bunita, splendoroso i glorioso den Kristu. Algu noble ta ku Dios tin su tèmpel, su iglesia. E ta biba aden, demostrando reverensha na dje. Praktiká tur e fe, e bunita fe, ku nos tini pa Señor. Patriarkanan, profetanan, apòstelnan, nan tur a demostrá e fe aki. Nan a traha riba e tèmpel aki. Algu históriko a pasa. Kristu ta e fundeshi. I esaki ta algu gewoonweg maravioso, algu stabil, algu ku ta sólido. Iglesia ta un. I ta alkansá santidat i loke ta haltu pa yega na regionnan selestial den Kristu. Ke men tin e etapanan den bida ku nos ta bai mas haltu, mas haltu ku Spiritu di Dios. Spiritu Santu ta traha i ta restrukturá. E ta krea, e ta e arkitekto den kua tin profeshon, tin kambio, tin transformashon, tin perfekshon, tin santidat. Aki perfekshon ta. Iglesia ta bunita i e ta asina bunita ku e por sigui pa semper, torná ku piedra den kada era, lugá i den kada hende. Hende simpel, hende sabio, hende riku, hende sin nada, hende pober, tur por ta parti i ta kompartí. I ta p'esei nos mester ta hopi konsiente di kiko nos ta bezig ora nos ta bezig ta enkurashá hende spiritualmente, ora ku nos ta bezig ta transformando bidanan, ora nos ta bezig ta sirbiendo Dios, ora nos ta bezig ta hinka nos tempu invester den kosnan di Dios i den iglesia. Iglesia ta plamá rònt mundu, pues ta espasio i tur ku ta aden i por ta aden tin ku biba e salbashon. E ta un edifisio i tin bida. I e ta duna bida i felisidat na tur hende. Animá pa medio di Spiritu Santu, Spiritu Santu ta biba den i esei ta dibinidat. Bo kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu i huntu nos ta forma un iglesia. Si bo ta pafó di iglesia, bo ta biba un bida kompletamente otro, pasobra ainda bo no a bira parti di e reino di Dios. I bo no a bira parti di iglesia, e movementu di Kristu. Ta p'esei tin hopi trabou ainda pafó di iglesia pa hasi, pasobra tin hopi hende ku ainda ta pèrdí. Nan ta dualu, nan ta duda, nan no sa. Anto nos tur tin ku bira un ku Kristu na kabes i nos tur tin ku forma parti di iglesia. Anto ta p'esei e ta hopi importante pa no bringa otro, no pleita ku otro i no papia malu di otro. Pero kurashá otro, animá otro i duna otro speransa, pa asina ei tur hende por krese i outorealisá i ta na e lugá ku nan tin ku ta bon plantá pa asina nan por floria i pa nan por duna fruta. Have fun with the journey.